Edmond Sampang and family, para king birthday nang Concepcion Mercado, Carly Amari Villanueva, Tyson, Marisa Narciso, Edmundo Dumandan, Edison Galoso, Jenica Galoso, Mr. and Mrs. Jesus Rivera, Honobi Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Zenaida Juan, Ricardo Senior and Eufrosina Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Senior, Pedro Flores Pineda, Ludi Maningas, Estela Lagamayo, Felix Pineda, Pasita Gintu, June Trinidad, Luis Aliño Senior, Encarnacion and Ernesto Villanueva, Carmelita Sakay, Danielo Cabahug, Gaudencia Balbag, Brian Isma, Bonifacio Isma, Daniel Apostol, kambe da ring sablang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Ngeni pu sindian taya ing kaduang kandila ning Advent Wreath. Ang ketang arap. Ang ketang arap. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnan-agnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanikapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya ampon mapamakalulung Dios, e mu paintulut king ing nanuman pigagap para king bie keti yatu, maging sagabal ya king pamagsadya mi king panyatang ning Anak mu. Ing tuturu na ning maligayang kabiasnan mu, papalyarian na kami sanang miyagum kaya. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. O Jerusalem, ilukas mu ing imalan mung pagpaldas at pagmalun, at migani ka kapilan man king maligayang kamalan a pagkalub na ning Dios. Magbalabal ka king hustisya ning Dios, at iputung me king kanuan mu ing diadema ning kaningningan ning alang angga. Uling ipakit ning Dios ing leguan mu karing sablang bansa keti king sikluban. Uling king Dios ing maging lagyu mu kapilan man. Kapayapan bunga ning katuliran, at ligayang bunga ning takut king Ginu. O Jerusalem, mibangun ka at talakad king mataluktuk. Ilingus mu la ring mata mu banda king aslagan, at akit mu la ring anak mu, mititipun la ibat king albugan at aslagan, pauli ning utus na karela ning banal. Kitmuan lang tula uling e na la kelingwan ning Dios. Kanitang likuan da karin, lalakad la mu. Tataguyud dang bihag ding kasalang da. Dapot ngeni, ing Dios ibalik na la at iuli keka, makaduyan la wari king ligaya. Antimong prinsiping bubuat da king metung a suging trono. Uling ing Dios, ya mismung minye utus king ipatag la ring bunduk a mangatas, at ding talimunduk a mikanlas-kanlas, ding lambak tambakan la't patagan, ban keta ing Israel lumakad yang alang sagabal, antabayanan ne ning ligaya ning Dios. Antimurin king utus ning Dios ding kakewan at ing balang masamyung dutung ning Israel dinan deng lilung. Ing Dios, tayran ne at katmuan tula ing Israel king aslag ning ligaya na, kambe ning pakalulu na at ustisya na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kanitang ing Ginu inangu ne ing Sion king pangayalipan, balamu mo wari tinalas keng pasibayu, king balas busal ning dayat malat. Inyang iti mepalyari, meramdam karing asbuk ming lagapak ning aili, at ing kapurian lingkas karing dila mi. Pati na karing aliwang bansa meramdam ini, makapagmulalang bina ing depat na karela ning Ginu. Wa, makapagmulalang bina ing depat ning Ginu para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Sibli nang miyuman ning Ginu ing katimawan mi, antimo ing pamagbalik nang masalusu ning danum king gabun a tigang. Ding tinanam lua at palsi mi, minupul lang tulang e makanyan-kanyan. Linwal la mang tatangis, wa, linwal la man, mamusan karing sakung bini, mekapagbalik na la naman, wa, mekapagbalik la, daralit mitmung saya, magdala king pupul da. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Filipos. Kapatad, at king balang panalangin ku, manalangin kung mitmung tula para kekayu ngan, alang-alang king pamakitambayan yu kanaku, king pamikalat king mayap a balita. Ibat pa king kamumulan a tinggap yu iti angga na ngeni. At abibitasa ku king ing Dios a migmula kaniting mayap a dapat na kekayu, ya naman ing miganap kaniti angga king panyatang ning aldo nang Kristo Jesus. Balu ning Dios king aku manyabi kung katutuan, neng sasabian ku ing masapsap kung panalala kekayu ngan, kalupa ning pamapakamal nang Kristo Jesus. Inya ipanalangin ku para kekayu, ing sumulung na sanang sumulung ing lugud yu, kambe ning kabiasnan at ganap a pamanalastas. Ban kanita, mabiasa kayung tatalinting ketang pekamayap dili. Iti makasaup kekayu, ban maging tune kayung malinis at alang pangapintas, angga king panyatang ning aldo nang Kristo. Lubus kitmuan karing bunga ning pangapabanalan tamu, king kapamilatan nang Jesucristo, para king ikaligaya na at ikapuri ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. "Isadya yu ing dalanan ning Ginu. Itulid yu la ring daklat a dalanan na." Ating meto ketawan akit na ing kaligtasan a manibatan king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Labi neng limang banuang mimiral kanita i Emperador Tiberio, i Poncio Pilato ya ing gobernador karin Judea, i Herodes ya naman ing tetrarka ning Galilea, at ing kapatad nang i Felipe ya ing tetrarka king teritoryu ning Iturea at Traconitide. At i Lisania ya ing tetrarka karin Abilina. At di Anas at Caiafas, ila ring matas a pari. Kanita merapat ing pangapabal ning amanu ning Dios king disyertu kang Juan a anak nang Zacarias. Inya i Juan, linibut ya king kabilugan a teritoryu king bebe ning Ilug Jordan. Painggulut kayu karing kasalanan yu at pabinyag kayu, nganang menaral. At ing Dios patawaran na kayu karing kasalanan yu. Antimo ing makasulat king libru ning propeta Isaias, ing siwala ning metung a kukulait king disyerto, isadya yu ing dalanan ning Ginu. Itulid yu la ring daklat a dalanan na. Ing balang lambak, tambunan ya. Ring sablang bunduk at bunduk-bundukan, patagan la. At ding sablang dalan a bukut, itulid la ngan. Ding kurul-kurul a dalan, ipante la. At ing meto ketawan akit na ing kaligtasan a manibatan king Dios. Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Makananu neng babait ning metanoia ing tula? Anya pung gagawan ding kekatamung tiles, ampo pang gagawan do reng kekatang bangku keta king old shrine. Dusuldit alben ku la. At kaybat kong inalben nung nang gagawan da, panamdaman ku, purus kung alikabuk katawan. Lelekat ku. Anya pin mandilu kung agad. Meralas kung mandilu uli na nita. Panamdaman mu, uneasy ka. Anya pin ustung mendilu ka, mipreskuan ka. Makapangisnawa ka. Balamu makanyan ya ing metanoia a penaral nang San Juan Bautista kareng kayang kabalen. Lawen taya ing sasabian nang San Juan Bautista, ing kayang misyun, isadya ne ing balayan na ning Dios, ban maging karapat-dapat ya king panyatang na ning Ginu. Makanyan ya naman ing sasabian tamu neng umpisa na ning misa, sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat king kapagmasusyan karing banal a misteryo. I San Juan Bautista, alus kasising edad ne ning Ginu tang Jesucristo, anak de ri Zacarias ampon Isabel. At anyang metua ne, minta ya king ilang king disyerto, anting ermitanyo. Karin ya mengadi, nung akit nang pamangan keng kayang kapaligaran, yang kakanan na. Balamu, karin na sidya ing kayang sarili. At ngana ning Ebanghelyo, kaybat nong binggitan detang lagyu, kanita merapat ing pangapabal ning amanu ning Dios king disyerto kang Juan. Kabang atyu ya king disyerto, manalangin ya sasadya ne ing pilubluban na, ban ting upayang agampanan na ing misyun na. At anyang mature ne, anyang makasadya ne, pepabalu na ning Apung Ginu ing kayang amanu, ausan na neng lumwal at manaral. At king kayang pamaglual, adwa la reng ikit na. Ikit ning sitwasyun politika ampo pang religious. Ikit na ing kabilian at disposisyun da ring kayang kabalen. Nanu ing sitwasyun politika? I Herodes, yang tetrarka ning Galilea, corrupt yang anak nang Herodes the Great. I Herodes, ya ing pepapate kareng niños inocentes, kabait na ning Ginu tamung Jesucristo. Ya ing manyakap kang Juan Bautista, ipasukul ne, ampo pang paputut ne batal. Uli na ning sinabi nang San Juan Bautista, ing kasalanan nang Herodes, pakiabayan ne ing metung a babaing asawa na ning kapatad na. Makanyan ya pamisip ing metung a lider a tetrarka, i Poncio Pilato. Menos yang gamat. Ala yang kasalanan i Jesus. Pero sinentensya neng mate. Familiar ya pu neng manos gamat. E ku bisang ma-involve ken. I Anas at Caiaphas, ila ring matas a saserdote ning Jerusalem, ila ring midala, kayabe la kareng midala kang Jesus arap nang Pilato. Makuyad a salita ing sitwasyun politika kanita, ala lang Dios katawan. Kanya-kanya la ing sarili da, yang pakiisip da. Balamu ngeni, pakiisip da ing sarili da, balang miyalal. Anyang lumual ya i San Juan, nanu ing disposisyun da ring kabalen na? Makanini ya, reng kabalen nang Judio, paniwalan da, datang ya ing Mesias kekatamu. O ita ing paniwalan da. Malambat nong manenaya ing disposisyun da, ot akalingwan na katamu ning Apung Ginu. Anya pin manenaya, datang ne sana, datang ne sana. Pero ing panenayan dang Mesias, metung yang mamingwa karela. Ikabyus na la king pangayalipan da kareng Romano, ban kanita itang sarili nang pride, national glory ning Israel, magbalik ya. Anya pin ketang pamanenaya dang keng Mesias, dakal la reng linto a fake Mesias. Ing metung, liban ing palasyu nang Herodes, silaban ne. Ing metung naman, megalsa ya, liban ne ing armory, megalsa la. Ing metung naman, meg-stage, menalakad ya, balamu king Korea ngeni. Menalakad yang metung a rebel government. Ni metung alang megluat karening false messiah, fake messiah. Anggang anyang datang ya i San Juan Bautista, ban palinawan na ing malilitu dang kabilian deng kayang kabalen. Ninu ing datang a Mesias? So, i San Juan Bautista, dintang ya, linwal ya, ban manaral, aliwa aku ing Mesias, ating datang mas migit kanaku. Ing gewa na, tinipun no ring kabalen na. Menaral ya. Magbalik kayu king Apung Ginu. Mekiramdam la deng kabalen na. At inagkat na lang mangumpisal, kanita public ing confession. Sumisi kayu karing kekayung kasalanan, nganang minaus. At kaybat kanita, pepabinyag la king ilug na ning Jordan. Ing ausan dang baptism of repentance, pamanyisi karing kasalanan, yapin ita ing metanoia, pamagbalik lub. Nanung ginamit nang larawan San Juan Bautista king pamagbalik lub? Pakiramdaman yu la pu. Isadya yu ing dalanan ning Ginu. Itulid yu la ding daklat a dalanan na. Deng ugaling baluktut, lakwan yu na la. Detang ating kulkul, tambakan yu la. Patagan yu la. Itang kulkul, itang kulang king bie tamu, itang kulang king gagawan tamu, itang kulang kareng aliwa, ganapanan tamu. Deng bunduk-bundukan, patagan yu la. Ibaba yeng bagya ing kile yu. Ing ketasan lub, lakwan yu na. Ing ketasan lub, makanini ya. Mas mababa ka kanaku. Mas matas ku keka. Mas dakal ku agawa keka. Mas makwalta ku keka. Atin kung kaklase, gustu mititipun kami. Balamu sasake yang eroplano. E mu aircon ing sasabian na, doble pa. Sabian na ngan nung nukarin ya mig-travel, nung nanu la reng penyali na. Uling balu mu ne, e mi ne pakiramdaman. Patagan la deng ketasan lub, deng baluktut, itulid la ngan, deng kurul-kurul a dalan, ipante la. Makanyan ing panaus nang San Juan Bautista king pamagbalik lub king Ginu. Ing metanoia, pamagbalik lub, pamanyuri ya king pilubluban tamu. Nukarin ya makabaldug ing pilubluban tamu? Nanu ya ing isipan tamu, pilubluban tamu? Surian ya ita. Dakal akit tamu, atin tamung ketasan lub. Atin tamung baluktut a ugali. Atin tamung masanting, e masanting a pamangamanu. Atin tamung pamaging matapobre neng misan. Partuan ya ita keng pamanyisi, keng metanoia, keng pamagbalik lub. Aminan ku ing kakulangan ku. Pero ing masanting nang dake, yapin itang bayung panlalawe. A better attitude. Mas masanting a pamakiutus karing aliwa. O ita ing pamagbalik lub. Detang aduang reta. E mu mu kukulait, mea culpa, mea culpa. Nune sabayan meng masanting a dapat a manibatan king positive a disposition, optimism, positive thinking, keng gagawan mu, keng pamakiutus mu karing kaparang tau. I-summarize ke keng metung a English a sentence a sinabi ku na kanita pa. Ing metanoia, e ya mu pamanyising kasalanan, pero it is thinking more of others and a little less of me. Uling ing kasalanan, ing baluktut, is thinking more of me and a little less of others. Makanita ya ing panaus nang pamagbalik lub San Juan Bautista. Pamananggap kasalanan, bayung panlalawe, tanti ka mong mendilu, kaybat na ning patingapun, mipreskuan ka. O ita ing panibatan na ning tula. Ing tula na ning, ing balang metung akakit ke, pakiutusan ke, anting kapatad kung larawan na, melalang king larawan na at wangis ning Apung Ginu. O ita ing metanoia, o ita ing complete a pamagbalik lub king Apung Ginu. Makanita nong sidyang San Juan Bautista deng kabalen na. Ngening kaduang Domingo na ning Adviento, makanita ya ing panagkat na ning kekatamung kaduang Domingo at ning Ebanghelyo. Magbalik lub, uling ing pamagbalik lub king Ginu, ya ing daklat ning tune tula ning metung a Kristiano. Talakad tamu, ipasiag taya ing kekatang kasalpantayanan. Itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Tengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. I Juan a talapaminyag, pisiag na ding sablang tau akit da ing pamangabus ning Dios. Uli nita manalangin tamung mitmung kapanaligan para karing pamangailangan ding sablang anak ning Dios. Nga tamung makibat, Ginu, pakalulu. Ulitan taya. Ginu, pakalulu. Ing banal a kapulungan Katoliko, maging dalise ampong alang kamalit-malit ya sana king e matulid karing anib na. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ding atyu king kapamahalan gagawa karing kautusan ampong tuntunan, parati rang pagdulapan ing kakayap ding sablang tau, lalu ring anak. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ding taung alang kasalpantayanan, akilala na sana king ing Ginu, diptanan na na katamung mangaragul a bage, at kitman na katamung tula. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ding kapanayan tamu para king kapayapan king mabilug a yatu, matupad la sana Ngening ing Ginu lalapit na katamu king Pasku, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. O lubus mayupaya ampon mapamakalulung Dios, ding sablang bage mayari mu lang agawa, malyari mu lang agawa, patutuan mu la ring kapanayan ampon kayadwanan mi, ngening mitmung kapanaligan kaming manalangin keka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, mayaplak ka sana king mapakumbaba ming panalangin ampon ain, at ing nanuman kakulangan da ring sarili mi, ganapanan na naman sana ning lunus ampon pakalulu mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Kanitang migpakumbaba yang dinatang antimong tau busal mi, tiparan na ing sablang tingka mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan ning pangakabus. Ngeni manenaya kami at manalig king manan mi na sana ing kaligtasan a mipangakung miyabie kekami, potang i Kristong Ginu mi miyuman yang datang kambe ning maulan nang ligaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu, a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban da ring panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, kaybat ming tinanggap kaniting tinape ning bie, king kapamilatan na sana ning pangayagum mi kaniting Eukaristia, ituru mu kaming sumuring mitmung katalinwan karing bage-bage atyu king yatu, at pakamal lalu karing bage a makainggil king ligaya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk kayu pu saguli. Dakal a salamat keng meg-donate karening kekatamung lapida para king panalangin king Birhen ning Lourdes. Keng pung metung a shrine, atin yang dapat panalangin keng patulunan ning shrine. Ing Apung Mamapakalulu king Angeles, atin ya naman panalangin makanyan. Kareng shrine mu la mu akit deng makanyan. So, gewa ku neng permanente itang panalangin ban kanita ninuman mag-visit. Uling detang kebit kung maka-plastic, penako do reng Kapampangan. English na la ring mitagan. Siguru e da ne man silsilan ini, uling maka-permanente ne at makapekat. Kakadua, dakal a salamat kang Engineer Peter Lusung at deng Batel Boys, miglinis keng kekatamung shrine anyang mayari yang ma-tiles anyang Biyernes. Engineer Peter pu yang ka-coordinate ku keng project na ning tiles ampo pa reng pangabarnis da deng kekatamung luklukan, memilatan ya mu kareng donors. At o ining summary da reng linub a pera para kareng mumbangku, ne pu, 362,675, memayad ta nang down payment at saka itang billing, 50,000, bayaran ta la pang 112,000. So, ating mitagan a 91,975 a mikabit keng kekatamung pondo para fiesta ampo pang project. Ne pu. Ing kekatamung second, bukas pu ating misang 6:30, ban pagmasusyan ya ing solemnidad ning Immaculada Concepcion. Tandanan yu pu, ing metung a matibe diling ebidensya anyang eksaminan de ing pamipalto na ning Birhen kang Elizabeth Soubirous, ya pin itang in-identify ning sarili na, "Aku ing Immaculada Concepcion." At inulit neng Bernadette ita. E ne man aintindian Bernadette. E ne man balu ing titulung Immaculada Concepcion. Pero inulit ne anyang imbistigan de nung tutu pin ing papakit ya king Birhen. At o ining metung a titulu a ebidensya. So, ing kekatamung Birhen ning Lourdes, ya naman ing Immaculada Concepcion. So, pagmasusyan taya bukas. Nung atin kayung panaun, simba kayu pu. Kaybat ing kekatamung simbang bengi 2024, adua la mung oras, alas 7 na ning bengi, manibat December 15 anggang 23, at alas 4, at luta ning banluang alas 4 ning abak, ing kekatamung simbang bengi manibat December 16 anggang 24. Itang Christmas Eve, alas 8 ne ning bengi, December 24. Ing Kapaskuan mismu, December 25, 8 o'clock ning abak, ala nang misang gatpanapun. Dakal a salamat king kekatamung very generous donor para king renovation na ning kekatamung floor ning sunken shrine, ampo pa retang other additional works, pepagawa ku kareng mag-obra. Ing dinonate na pu, materials, labor, ampong staff. Ing buung package, dinonate ne. So, pangadi taya pu, manibat October 16 anggang napun ya ing project, 53 days. Pati tingapun la anggang bengi ning alas 10, mag-obra la. pekiyarian da. So, ing project pu na ning floor renovation, ampo pa reng pangabarnis at upholstery ding kekatang bangku, me-accomplish ne, ing donation close ne. Pero nung atin kayu pang buring i-donate, e ku ne tanggapan para keng project, isikap ye pa mu. Potang i-anunsyu ke ing budget para fiestang February 2025, kanita yu la bagutan, ne pu. Pero bayu Pasku o keng Kapaskuan mekad, i-anunsyu ke ing budget para makapagsadya tamu. At keng December 21, Sabadu na ning abak alas 4, datang ing kekatamung Arsobispo ban magmisa, ampo pang bendisyunan ing kekatamung flooring, ampo pang renovated pews. Makaratang ko pu sana kanita. Siklaud kayu pu para king panalangin king Birhen ning Lourdes. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua at katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu. Panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. You reign now in splendor with Jesus our King. Ave, Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shared wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive. our hearts, in what we do and say. We raise our voices.